Rwan, dwi am ofyn i chi ymateb mewn gweddi. Mae hwn yn seiliedig ar Eseia, a na i ddarllen yr ysgrifen ysgafn, os ydych chi ddarllen yr ysgrifen bras. Y bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch a welodd oleuni mawr. Yr rhai fy'n byw mewn gwlad o gafydd didel a gafodd lewyrch golau. Canis bachgen a amed i, mab a roedd i. Rwyt wedi amlhau ei gorfoledd ac ychwanegu at ei llawenydd. Byddant yn llawenhau o'th blaen fel yn adeg y cynheuaf. Canis bachgen a amed i, mab a roedd i. Drylliais yr iau oedd yn faich iddynt, a croesfar oedd yn drwm ar ei hysgwydd, a'r ffon oedd gan ei gyrwr. Canis bachgen a amed i, mab a roedd i. Fe'i gelwir cynghorwr rhyfeddol, y Duw cadarn, y tad bythol, tywysog tangnefedd. Canis bachgen a amed i, mab a roedd i. Gai ofyn i Gwilym ddod ymlaen i ddarllen hanes y Brenin Herod. Gwilym. Hwna chwaneg. Rydyn ni'n gael y darllen. Dyma hanes ymweliad y sef Cyfeiriaid yn y Fengyn Matthew yr ail bennod. Adnodau i ddeuddeg. Wedi Iesu gael ei eni yn Bethlehem Juda yn y ddiar Brenin Herod. Daeth sef ddiwydiad o'r dwyrain i Jerusalem a holi. Ble mae'r hwnanwyd i fod yn brenin yr Iddewon? Oherwydd gwelsom ei seren ef ar ei chyfodiad a deithom i dalu gwrogaeth iddo. A phan glywodd y Brenin Herod hyn, cathriddwyd a Jerusalem i gyd gydag ef. Galwodd ynghyd yr holl offeiriad ar ysgrifenyddion y bobl, a holi ganddynt ble yr oedd Eseia i gael ei eni. Ei ateb oedd ym Bethlehem Judea, oherwydd felly yr ysgrifenwyd gael. A thithau Bethlehem yn gwlad Juda, nid y lleiaf wyt ti o lawer ymysg tywysogion Juda. Canis o hodo ti y daw allan ar weinydd, a fydd yn fugail ar fy mhobol Israel. Mae galwodd Herod y sef ddiwydiad yn ddirgel ato, a holodd ganddynt yn fanwl pa bryd yr oedd y seren wedi ymddangos. Anfonodd hwy i Bethlehem gan dweud, ewch a chwiliwch yn fanwl am y plentyn, a phan fyddwch wedi dod o hyd iddo, rhowch wybod i mi, mwyn i minnau hefyd fynd a thalu o'r iddo. Wedi gwrando ar y brenin eithant ar ei taith, a dyma'r seren a welsent ar ei chyfodiad yn mynd o'i blaen, hyd nes i ni ddod ag aros i'w glawd lle yr oedd y plentyn. A phan welsant y seren, yr oeddent yn llawen dros ben. Deithant i'r tŷ a gweld y plentyn gyda mair ei fam. Syddiasant i lawr a talu ei gwrogaeth iddo, ac wedi agor ei trysorau, offrymasant iddo anrhegion. Air a thys a myr. Yna, ar ôl ei cael ei rhybuddio mewn breuddwyd i beidio a dychwelyd at Herod, eithant yn ôl i'w gwlad ar hyd ffordd arall. Ar y ferchog, diolch yn fawr i ti, Gwilym. Mi ddown ni at Herod yn y munud i sôn chydig amdano fo, ond yn y cyfamser, da ni'n mynd i ganu Siair Gwynt. Be da chi am wneud? Canu yn eich seti, ta da chi am ddod i fama?
i ymuno hefo fi. Da chi am y ganu yn eich seti? Da chi am godi ta da chi am eistedd? Reit. Chi'n i addoli'r arglwydd, siau'r gwynt. Siau'r gwynt, wrth y myned heibio'r crws, a mae hyfryd. Mae'n un o'r carola yna sy'n creu naws yn Nadolig, yn dydi? Yn hyfryd. A ddarich chi sylwi bod sôn am Herod yn Siau'r Gwynt. Cwsg cyndaw Herod a'i gledd ar ei glun. A dwi eisiau sôn myfyrdod bach am Herod am ychydig funudau rwan. Da ni cael yr hanes yn Efengil Mathew fel y darllenodd Gwilym. A dyna'r unig le yn y Beibl yma sôn am y brenin Herod yma. A mae yna frenhinoedd eraill yn yr stori. Mae yna frenhinoedd yn dod o'r dwyrain, neu serddewiniaid, neu doethion. A mae yna drydydd brenin i chwilio am frenin. So mae yna lot o frenhinoedd yn y stori yn does. A dyma'r brenhinoedd o'r dwyrain, y doethion, yn dod at y brenin Herod. A dyma nhw'n gofyn i'r brenin Herod, ble mae'r brenin newydd? Godd Herod yn meddwl, hei, fi ydy'r brenin? Be ydych chi'n meddwl bod chi'n chwilio am frenin newydd? Mae fel swn i'n mynd i Buckingham Palace, at Carlo, trydydd, a gofyn iddo fo, ble mae'r brenin? Mi fysa Charlotte trydydd yn dweud, fi ydy'r brenin. Mae mam newydd farw, a fi bellach sydd yn yr orsedd. A dyma'r doethion yn mynd i balas y brenin Herod, oedd wedi cael ei benodi gan y Rhufeiniaid i edrych ar ôl yr ardal gymleth yma yn Judea, a dros yr Iddewon yma oedd yn gymleth. A gofyn, ble mae'r brenin newydd? Ac felly, dyma Herod yn meddwl, sut dwi'n mynd i ddelio fo hyn? Mae'n gofyn i'w diplomat, sut dwi'n mynd i ddelio fo hyn? O deud wrthyn nhw, pan fyddan nhw wedi ffeindio'r brenin newydd, i ddod heibio'r palas ar y ffordd adra, ac i ddeud, yn fanna mae'r brenin newydd? A dyma fo'n dweud, o na i fynd i ymweld â fo.
Ac wrth gwrs, be oedd Herod eisiau ei wneud oedd cael gwarad o unrhyw un oedd yn bygwth i awdurdod a'i frenhiniaeth o ei hun. Ond dyma Duw yn rhybuddio y brenhinoedd o'r dwyrain. Pam newch chi ffeindio'r baban, ewch ar detour a peidiwch a mynd yn ôl i weld y Brenin Herod i ddweud wrtho fo lle mae'r Brenin Iesu. A pan glywodd Herod, dyma fo'n gwylltio'n wyllt gacwn, a dyma fo'n dweud, reit, sut ydw i'n mynd i ddinistrio'r baban yma? Gynnau syniad i fod o wedi cael ei eni Methlehem, felly nawn ni ladd y plant dan 2 oed sydd yn byw ym Methlehem. A meddylwch pa mor erchyll ydy hynny. Dyn a'i awdurdod dan fygythiad yn fodlon gwneud unrhyw beth i ddinistrio unrhyw un oedd yn ei fygwth o. A da ni'n gwybod sut mae grym a phwer a chyfoeth yn mynd i benna pobl fel i bod nhw'n colli unrhyw syniad o gyfiawnder a thegwch. A dyna ddigwyddodd hefo Herod. Gallai Iesu fod wedi cael ei ladd. Ond dyma Iesu'n deud wrth Joseph, dos draw i'r Aifft, a mi oedd yna gymuned i ddewig yn yr Aifft, oedd wedi ffoi yn barod, falle bod ganddyn nhw deulu yn yr Aifft, ac aros yn y fan honno nes y bydda y Brenin Herod wedi marw. Lladd plant, da ni'n edrych ar newyddion cyfoes, a mae'r un math o bethau erchyll yn digwydd heddiw yn hanes dynoliaeth. Mae yna bobl sydd mewn grym yn dinistrio y gwan. Mae yna wledydd yn ymosod ar wledydd eraill ac yn lladd pobl ddiniwed. Mae yna awdurdodau mewn gwledydd sydd yn camdrin merched a'i teuluoedd a'i plant o fewn i'w teyrnas. Ac un o'r prif resymau bod nhw'n gwneud hynny, da ni eisiau cadw y grym a'r cyfoeth yn ein dwylo ni yn hunan. A mae'r byd yn llawn o greulondeb ac anghyfiawnder, a tywall gwaed a ffoaduriaid, a mae yna gymaint o ddrygioni yn y byd. A pan mae rhywun yn gofyn, wel, lle mae'r drygioni mae i gyd? O, lle mae o'n dod? Lle mae o'n dod? Mae rhai pobl yn dweud, wel, y bobl mae mewn awdurdod sydd yn achosi bod yna gymaint o ddrygioni. A maen nhw'n llym wrth i pobl. Ac yna ar y llaw arall mae pobl yn dweud, wel, na, pobl anfoesol, pobl heb gefndir da, heb addysg, sydd yn achosi bod yna y fath ddioddeffaint yn y byd. Ond be mae'r Beibl yn dweud wrtha ni ydy bod ni gyd yn gyfrifol am y drygioni sydd yn y byd. Oherwydd bod yr amherffeithrwydd yma yn rhan o natur pawb ohona ni. Ac i ddeud y gwir, mae ymateb Herod i Iesu yn ddarlun o bawb ohona ni. Mi oedd Herod eisiau cadw ei rym, ac felly oedd o eisiau cael gwarad o'r Brenin Iesu. Ac oedd o'n fodlon gwneud rhywbeth, unrhyw beth i wneud hynny. Os da chi eisiau bod yn frenin, a mae rhywun arall yn dod a dweud, fi nawr ydy'r brenin, mae rhaid cael gwarad o'r brenin hwnnw. Ac fe ddaeth Iesu i'r byd gan honni ma fo o Dduw ar y brenin. Ac mae'r Iesu'n galw i ni roi teyrngarwch blaenaf iddo fo, i'w roi ef yn gyntaf. Ond mae hwnna'n creu gwrthwynebiad yn calonna ni ac yng nghalonna pobl. Mae Paul yn sôn yn Rhufeiniad na cyflwr naturiol galon ddynol ydy rhyw fath o gasineb tuag at Dduw, oherwydd dydy pobl ddim isio i neb ddweud wrthyn nhw be ddylia nhw i wneud. A mae yna Herod bach yng nghalonna pawb. Herod bach lle da ni yn teyrnasu. Ni sydd yn dweud sut beth da ni fod i wneud. Ni sydd i ddweud beth ydy yn blaenoriaeth ni, ac nid y brenin Iesu. Da ni ddim am wasanaethu Duw na phobl eraill, da ni am edrych ar ôl yn hunan am buddiannau,
A phan mae'r Brenin Iesu'n dod ac yn dweud i fod o isio teyrnasu yn ein bywydau a'n calonna, da ni'n amharod iawn i'w dderbyn. A mae'r Brenin Herod bach yna ni yn gwrthwynebu Duw. Sna neb yn cael dweud wrtha fi be ydw i fod ei wneud. Mae Paul yn dweud bod ni'n cael yn cymodi hefo Duw trwy Iesu. Ond hyd yn oed ar ôl i ni gredu yn Iesu, mae rhaid i ni fod yn ymwybodol fod gynnon ni galonnau sy'n gallu bod yn elyniaethus tuag at Dduw. Mae'r Herod bach dal y tu mewn i ni, yn gwrthwynebu bod Duw yn llywodraethu, yn gwrthwynebu bod Duw yn cael blaenoriaeth yn ein bywydau. Ac mwyn tyfu fel Cristnogion, mae rhaid ni roi lle i'r pethau hynny sydd yn helpu ni i eiddfedu, fel addoli a darllen y Beibl a gweddio, a fod Iesu yn cael ei orseddu yn ein calonnau. Yr Herod mawr a'r Herod bach sydd yno ni. Nawn ni sôn mewn eiliad am Iesu y Brenin. Ond da ni am ddarllen efo'n gilydd o Ioan 18. Ranta, mae hwn ar ddiwedd bywyd daearol Iesu, ond yn sôn eto amdano fo fel Brenin yr Iddewon. Felly, da ni'n neidio, ond yr un ydy'r cyd-destun. Newch chi ddarllen efo fi, mae hwn o Ioan 18. Aeth Pilat yno yn ôl i mewn i'r palas, a galwodd Iesu i ymddangos o'i flaen, a dweud wrtho, felly ti ydy Brenin yr Iddewon, ie. Wyt ti'n gofyn ohono ti dy hun, meddai Iesu, neu ai eraill sydd wedi dweud hyn amdanai? Dwi ddim yn iddew, atebodd Pilat. Dy bobl di a'i prif offeiriaid sydd wedi drosglwyddo di i mi. Beth yn union wyt ti wedi wneud? Atebodd Iesu, dydy'n heyrnas i ddim yn dod o'r byd yma. Petai hi, byddai fy ngweision wedi ymladd yn galed i'n cadw i rhag cael farestio gan yr awdurdodau Iddewig. Mae fy nheyrnas i yn dod o rywle arall. Felly, rwyt ti yn frenin, meddai Pilat. Atebodd Iesu, ti sy'n defnyddio'r gair brenin. Yr rheswm pam ges i fy ngeni a pham dwi wedi dod i'r byd ydy dystio i beth sy'n wir go iawn. Mae pawb sydd ar ochr y gwir yn gwrando arna i. Beth ydy gwirionedd, meddai Pilat. Dyn yn y fan yma mae Pilat yn galw Iesu Grist yn frenin yr Iddewon. Ddown ni at hynny mewn eiliad. Mae'r parti mynd i ganu troed chant y tro yma. Felly, dewch i ni weld sut mae hwn yn mynd. God.
Hyfryd iawn. Ydych chi'n swnio'n ardderchog o'r pen yma. Canmoliaeth i'r baswyr, oedd yn hyfryd. Dewch chi ni blygu pen a chydweddio. Weleg hawsom y Meseia, cyfaill gwerthfawroca erioed. Hyfryd ydy dod yma arglwydd i daddoli di yn ystod tymor yr Advent, yng nghyfnod y Nadolig, ac i gofio eto am dy gariad syfrdanol yn y Meseia Iesu Grist. Diolch am Oedfa sydd yn yn atgoffa ni am y gwaredwr. Yng nghanol cymdeithas sydd yn faterol, sydd yn ddi-hyd ohona ti, a sydd ddim yn fodlon troi at Iesu Grist fel i harglwydd a'i brenin. Ond diolch ar hyd a lled y byd, ac ar hyd a lled gwledydd Prydain, ac yma yng Nghymru, bod na filiynau o bobl yn cyhoeddi y newyddion da o lawenydd mawr. Am gariad rhyfeddol y Duw byw tuag at euog ddynoliaeth. Am y cariad hwnnw sydd yn achub, am y cariad hwnnw sydd yn maddau, am y cariad hwnnw sydd yn dod â thangnefedd a chymod rhyngon ni a ti, a heddwch rhwng pobl a'i gilydd. Madda i ni arglwydd am yr Herod sydd yn calona ni, sydd yn hatal ni, rhag dwneud i yn blaenoriaeth. Bod ni am benderfynu yn blaenoriaethau, a'n cyfeiriad, a'n hegwyddorion, a'n safonau yn hunan, heb blygu glin i ti, y brenin mawr. Wrth gofio am y geni gwirthiol, am yr ymgnawdoliad a'r ffaith dy fod ti wedi dod i'r byd yn yr arglwydd Iesu. Mi gofiwn hefyd am groes, ac am ei farwolaeth dros bechod y byd, a'r atgyfodiad godidog hwnnw ar y trydydd dydd, pryd y concrodd y farwolaeth a'r tywyllwch unwaith ac am byth. Ac ynddo ef yma i goleini yn llewyrchu ar y bryd, nad ydy'r tywyllwch yn gallu ei drechu ef. Yn y dechreuad, y daeth y gair, a'r gair oedd gyda Duw, a Duw oedd y gair. Ac mae hynny'n yn syfrdanu ni dad nefol. Mae'n plygu ni ger dy fron di y Duw sanctaidd sydd yn fodlon mynd i'r eitha mwyn yn cadw ni. Gadael dy ogoniant, gadael dy bwer, gadael dy rym, a dod i droedio yn plith ni. Tydi'n geiriau ni, tydi'n mawl ni, tydi'n deallusrwydd ni, ddim yn ddigon i ddeall hyn yn iawn, nac i fynegu hyn. Ond fe wyddom uwchlaw popeth fod dynoliaeth angen di, ac angen yr arglwydd Iesu. Ac fe weddiwn y bydd y newyddion da yn mynd ar led yn plith ni, y bydd pobl wrth y miloedd yn dod i ffydd ac i gredu, ac y bydd y deyrnas di yn dod i'n plith. Da ni'n meddwl am y bobl sydd yn Ukraine yn dioddef oherwydd yr ymosodiadau rhyfel yn y fan honno. Da ni'n meddwl am ferched yn Iran, a rai hynny fydd yn cael ei dienyddio yn ystod yr wythnos hon oherwydd ei protest. Da ni'n meddwl am Afghanistan, a Sudan, a Burundi, a phob man lle mae anghyfiawnder. A'n gweddi yw dad deled deyrnas di'r amgylchiadau hyn. A dros y gaeaf yn y cyfnod oer hwn, da ni'n meddwl am cymdogion a phobl yn trefydd ni, bydd yn brwydro i dalu'r bilia, bydd yn brwydro i gadw i cartrefi yn gynnes. Ac fe weddiwn y bydd yn llywodraeth yn ymateb i'r angen sydd, ac y byddwn ninnau fel Cristnogion yn gwasanaethu fel y gwasanaethodd Iesu. Clyw yn gweddi,
Da ni'n gwedio hefyd dros yr rhai hynny sydd yn sâl, yn diolch bod Arfon yn cryfhau. Ac fe gofiwn hefyd am deulu John Hayes yn ei galar o golli aelod annwyl o'i teulu. Gofynnwn yn enw Iesu Grist y brenin, a'n dysgodd i weddio gan ddweud, ein tad, ti o deyrnas a'r gogoliad. Amen. Amen. Da ni yn dod rwan at y brenin Iesu, da ni wedi trafod. Ond gai argymell cyfrol i chi, cyfrol Hidden Christmas ydy gan Timothy Keller. Dwi wedi sôn am hon yn y cwr gweddi. A dwi wedi cael rhai o fy syniadau ar gyfer y myfyrdodau bore yma o'r gyfrol hon. A dwi'n cydnabod hynny. O'n i'n gwrando'r bregethwr bythefnos yn ôl, ac o'n i'n gwybod pa lyfr oedd o wedi ddarllen, a nath o ddim cydnabod, felly dwi'n cydnabod gerch bron chi bod fi wedi cael yn ysbrydoli gan Tim Keller. Ac yn eich annog chi, os da chi eisiau darllen llyfr Nadoligaidd sydd yn sôn am wirioneddau Cristnogol y Nadolig. Wel, dwi'm yn credu ar hyn o bryd fod na gyfrol sydd yn rhagori ar y gyfrol yma. Hidden Christmas gan Tim Keller. Digwydd bod oedd Gwilym yn drysorydd ymgyrch efengylu yn Rhydychen, a'r siaradwr gwadd oedd Timothy Keller. A fel y trysorydd oedd Gwilym yn gofod codi 35,000 o bunna mwyn ariannu Tim Keller i ddod o America draw i Rhydychen i siarad hefo'r holl fyfyrwyr yn y brifysgol. Dyna'r unig gysylltiad personol sydd gyda i efo Tim Keller. A gyda llaw, mae yna heilioni mawr ymhlith Gristnogion ynddo. Ac fe lwyddodd Gwilym i godi y 35,000 ar gyfer yr ymgyrch honno. Allwn ni ymelaethu, ond dwi ddim. Y Brenin Iesu, Brenin Iesu. Da ni wedi meddwl am Herod, y brenin daearol, y brenin cas, y brenin oedd isio cadw i rym. Ond da ni dod rwan, tymor y Nadolig, tymor yr Advent, a da'n dathlu bod y brenin Iesu wedi cael ei eni. A hwnnw'n eni gwirthiol oherwydd fod Duw wedi dod i'r byd yn Iesu Grist. A dyma pam bod ni'n gallu addoli, dim ond Duw, da ni'n gallu addoli, de. Sut da ni'n gallu addoli Iesu? Oherwydd i fod o'n Duw. Sut ydym ni'n gallu ymgysegru Iesu? Oherwydd Iesu yw Duw. Mae o'n beth rhyfeddol a gwirthiol sut oedd Iesu yn gallu honi'r pethau mawr oedd o yn ei honi. Oherwydd na Duw ydi o. Ond fe ddaeth fel brenin i'r byd. Mae'r Beibl yn dysgu ni fod Iesu'n dod ddwywaith fel brenin. Yr ail dro mae o'n dod mewn grym ac mewn gogoniant ac mewn perffeithrwydd i roi trefn terfynol ar y ddeiar yma ac i ddod â teyrnas Dduw yn ei chyfiawnder, lle dos na ddim dioddefaint, na salwch, na rhyfel, na gwrthdaro. Ond y tro cyntaf, da ni'n dathlu pob Nadolig. Da ni'n cofio i fod o wedi dod i'n pryd, nid mewn nerth, ond mewn gwendid mawr. Mae o'n cael ei eni i deulu clawd, mewn ardal ddi-nod, mewn stabal lle oedd yr anifeiliad yn byw. Ac yn syth da ni'n gweld nad ydi Iesu yn debyg i frenhinoedd eraill y byd, sydd eisiau cadw i grym. Ddweud y gwir, mae Iesu yn cael gwarad o'r grym oedd ganddo yma. Mae yna ddarn bendigedig yn Philippiaid. Mi chyfrifodd fod cydraddoldeb a Duw yn beth i ddal gafael ynddo, eithir efe a'i gwacaodd ei hun.
a bod Iesu wedi dod i'r ddaear yma a gwisgo yn cnawd. Doedd ganddo fo ddim cymwystera academaidd, doedd ganddo fo ddim byddin, doedd ganddo fo ddim statws cymdeithasol. A pan ddaeth Joseph a'r teulu nôl o'r Aifft ar ôl i Herod farw, dyma nhw'n setlo i lawr yn Nazareth. Lle dinod ymhell oddi wrth canolfanna llywodraeth a phŵer yr ymerodraetha a'r genedl. Ac mae ebychiad Nathaniel yn Ioan 1 yn cyfleu y dirmig oedd gan pobl Israel tuag at Nazareth. Nazareth, medda Nathanael, ddaeth unrhyw beth da o'r lle yna erioed. Dyna ddo feddwl yn Nazareth. Roedd pawb yn Jiwda'n edrych efo dirmig ar bobl Nazareth. Dwi'n cofio yn ysgol Friars, yr academi o'r uchel honno, oedd gennyn nhw term Joskins. Rydych chi'n clywed am Joskins? Joskins yn Friars oedd pobl oedd yn siarad Cymraeg. A weithiau ni'n mynd yn gwffast yn ymladd. Da ni'n ôl yn y 70au, fi'n drisgar yn ysgol Friars yn y 70au. A Joskins oedd pobl oedd yn siarad Cymraeg. Ac oedden nhw'n galw ni yn hynny, yn yr ysgol, y bobl uwchraddol na siaradwyr Cymraeg. Well, you're Joskin, you can't speak English, can you? Oedd yn reit gywir, ond do'n i'n cymryd yn garedig ato fo. Ac oedd na wrthdaro yn digwydd. Ond da chi bo, mae'n digwydd o fewn i gymdeithas, lle mae tuedd ym hawb ohona ni o fod isio ystyried yn hunan yn well na phobl eraill. Pa'r dalodd o Gaerdydd sydd yn cael ei dirmygu? Da chi'n mynd i ddeitha fi? Mae o'n dod o... Does? Mae'n agos iawn at yr wyneb. Pa'r daloedd o Casnewydd, Alun wedi bod yn gweithio yn Casnewydd ers blynyddoedd, sydd yn cael ei dirmygu oherwydd bod pobl yn dod o'na. Wel, pam oedd Iesu Grist yn dweud, dwi'n dod o Nazareth. Nazareth! Josgyn di hwn! Josgyn di'r Iesu Grist yma. A da ni dipyn gwell na Josgyns Nazareth. Da ni ar safon uwch na'r bobl yma. O, da chi gweld, dyma sy'n rhyfeddol am yr Efengil Gristnogol. Duw oedd wedi trefnu hyn. Duw oedd wedi trefnu bod ei fab Iesu Grist yn cael ei eni yn Nazareth, oedd yn cael ei ddirmygu gan bobl eraill Jiwda. A mae hwn yn ddwfn yn yn hagwedd ni fel cymdeithas lle da ni yn mesur pobl yn ôl yr cymwystera sydd ganddyn nhw, sgynno fo'm tygau, sgynno fo'm lefel A, sydd yn mesur pobl ynglyn â o ble maen nhw'n dod yn wreiddiol. Ddigwyddodd rhywbeth felly, do, yn y Palace Buckingham, yr wythnos dwytha, do. Where do you really come from? Mae'n digwydd heddiw yma. Fel, dim yn dod o'r UK, mae'n dod o rywle arall. A dydy rywle arall ddim mor gymeradwy a ffetasa hi'n dod o yr UK. Where do you really come from? Ond mae popeth ynglyn â Iesu a hanes y Nadolig yn tanseilio y syniad yma yn bod ni'n well na pobl eraill. Fe anwyd person pwysicaf hanes y byd mewn preseb lle roedd gwartheg neu camelod neu defaid yn glyfoerio i glyfoer ac yn bwyta ac yn gwneud pethau eraill wrth ymyl. A da ni gweld hyn yn gyson yn y Beibl. Mae Duw yn cyflwyno ei neges fawr am iachawdwriaeth a newyddion da i'r byd. Nid trwy ymerodraeth Rhufain,
nid trwy ymerodraeth yr Eithdiaid, nid trwy'r Assyriaid neu'r Babiloniaid oedd wedi teyrnasu am ganrifoedd, ond trwy genedl fechan ddwy a dima yr Israeliaid. Nid cenedl rymus, nid ymerodraeth fawr, nid byddinoedd ar y cyfanoedd yn ennill, ond cenedl ddirmygedig. Mae'n yr Hen Testament. Sut mae Goliath yn cael ei ladd? Drwy gael cawr mwy na Goliath? Na, drwy fugail, bachgen ifanc, oedd yn gwybod sut i daflu carreg yn well na neb arall, a lladd o Goliath. Drwy y gwan mae Duw yn aml iawn yn gweithio ac yn gweithredu. Mae Duw yn siarad efo'r proffwyd o Elias, nid trwy ddaeargryn, neu wynt, neu stormydd, neu dan, ond drwy lais, lef, ddistaw, fain. A mae o'n digwydd dro ar ôl tro yn y Beibl. A pam na fel hyn bod hyn yn digwydd? Oherwydd fod Duw trwy hyn yn dweud rhywbeth am ei ffordd ef o weithredu, ac am natur yr Efengil Gristnogol, ac am natur yr iachawdwriaeth. Wel, mae bob crefydd a phob athroniaeth i fyw yn dweud wrtha ni geisio meithrin yn donia a disgyblu yn hunan fel y dylia ni. Come on, gallwch wneud hyn, gallwch fyw yn dda, gallwch fod yn berffaith, gallwch gyrraedd y safon, codwch eich socs, ac fyddwch chi'n plesio Duw, fyddwch chi'n cyrraedd y brig, ymdrechwch fwy, gwnewch hyn, gwnewch y weithred honno. Ond mae'r Brenin Iesu yn dweud, dwi wedi dod at y bobl hynny sydd yn wan, sydd yn ddigalon, sydd yn doredig, sydd yn dlawd, sydd heb rym. Am ydw i yn ei achub, nid drwy'r hyn maen nhw yn ei wneud, ond drwy'r hyn dwi wedi wneud. Drwy'r hyn dwi wedi wneud. Nid drwy'r hyn maen nhw wedi wneud. Chi'n cofio Iesu'n dweud, dim pobl iach sydd angen meddyg, ond pobl sy'n sal. Dwi wedi dod i alw pechaduriaid, dim yr rhai sy'n meddwl i bod nhw heb fai. Ac yn wahanol i frenhinoedd eraill, doedd Iesu'r brenin ddim yn ceisio pŵer a grym ac awdurdod. I'r gwrthwyneb, mae rhoi heibio y pŵer, y grym a'r awdurdod mwyn delio hefo drygioni a dioddefaint a marwolaeth, sef canlyniad yn bod ni'n cefnu ar Dduw. Ac ar ddiwedd i fywyd daearol, chafodd ddim i ddyrchafu i orsedd fawr aur, ond i ddyrchafu ar groesbren arw drosom ni. Fel yn bod ni trwy gredu ynddo yn cael yn cymodi gyda Duw. Mae Iesu, da chi'n gweld, yn troi meddylfryd y byd hwn a'i ben i lawr. A'i ben i lawr. Lle'n argrymus a'r cyfoethog a'r rhai sydd mewn awdurdod sydd yn cael eu clodfori. Ac i gloi, mae tymor yr advent, mae yna ddau beth yn dod i'r amlwg, sef cysur a her. A'r cysur ydy i bawb, holl trigolion y byd, ac i ni sydd yn y fan yma ydy, diolch bwys pwy ydych chi, diolch bwys beth ydych cefndir, diolch bwys beth ydych cymwystera addysgol, diolch bwys i pwy ydych chi'n perthyn, diolch bwys o ble ydych chi yn dod. Peidiwch a phoeni beth ydych chi wedi wneud, peidiwch a phoeni am gyfrinachau tywyll eich gorffennol. Diolch bwys pa lanas ydych chi wedi i gyflawni. Os da ni'n troi at Dduw trwy'r Iesu a deud, mae wirioneddol ddrwg gen i arglwydd. Gai dy ddilyn di, gai roi fy ffydd yno ti, mi fyddwn ni yn cael yn derbyn gan Dduw. A da chi'n gwybod, mae'n bwysig sylweddoli hyn. Nad yn statws ni sydd yn gwneud ni yn Gristnogion, ond gwaith Duw yn Iesu
a bod ni'n rhoi yn ffydd ynddo fo. Dyna di'r cysur. Yr her ydy bod ni angen Cristnogion ym mhob cylch o fywyd. Dydy hyn ddim yn stopio ni rhag bod yn Gristnogion o fewn i gylchoedd lle mae yna awdurdod. Da ni angen Cristnogion mewn addysg, mewn chwaraeon, mewn cyfraith, mewn celf, mewn busnes, yn y byd ariannol, mewn agloniant, mewn cerddoriaeth, mewn gwleidyddiaeth ac yn y blaen. Ac mae'r Nadolig yn dysgu beidio chael yn dylanwadu gan bwer a llwyddiant yn y cylchoedd hynny, ond i fod yn dystion ffyddlon i Iesu y Brenin gan ddod a'i deyrnas i'n cymunedau, y cysur a'r her. Hwn yw ein Duw, y Brenin tlawd, fe'n geilw oll i'w ddilyn ef, i fyw bob dydd fel penanrheg wyw o'i law, o rhoddwn fawl i'r Brenin tlawd. Brenin Herod, y Brenin Iesu. A sylwch yn y carolau yn y Nadolig yma, faint o sôn sydd am frenhinoedd ac am frenin, fe synwch. A da ni'n mynd i gloi drwy ganu Emyn sydd yn sôn am frenin. O deuwch ffyddloniaid. Dewch i ni ganu hefo'n gilydd. Diolch yn fawr, diolch am eich cwmni y bore yma. Cofiwch syl nesaf Llanllanast, annog chi ddod. Mi fydd o'n hwyl, fydd yna naws Nadoligaidd yma. Bydda ni wedi gosod yn euad yn barod ar gyfer y digwyddiad. Fydd yna fwyd ar y diwedd. A fyddwn ni dathlu geni ein gwaredwr Iesu Grist. Mae yna bwyllgor bach i drafod hynny ar ddiwedd y cyfarfod dros baned. Gawn ni rannu y gras hefo'n gilydd. Diolch i Gwilym am ddarllen, diolch i Catrin am gyfeilio ac i bawb fydd yn gwneud paned.
Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fydd o gyda chwi oll, o'r awr hon, hyd beth. Amen.